Wait, you actually have to wear this. 80, 82, 84, 86, 88, 90, 92, 94, 96, 98, 100! Get up! Get down! Rolling, singing. Charlie from Germany. You know honesty. Into a fun adventure. Oh my God, bro. Oh, hell no, man. Hola amiguitos, bienvenidos nuevamente a mi cocina. Un postre muy delicioso que es plátano con cajeta. Los ingredientes que van a necesitar son un plátano, un cuchillo, pero Sí, señor. Colocar ya la salchicha guachana en una sartén previamente caliente. Ya, sí no sé qué, porque